Laṣel n ddunit, ixef 17. Mi yesɛa Abṛaham 99 n yiseggasen di leɛmeṛ-is, Ameɣlal iḍher-as-d, yenna-yas: Nekk d Il Caday, yeɛni Illu Anezmar. Ddu yid-i, ili-k d win yeṣfan. Ad sbeddeɣ leɛqed-iw gar-i yid-k, ad k-sseftiɣ, ad k-rreɣ d aṭas. Abṛaham yeɣli ɣef wudem, dɣa Illu ihḍer-as-d, yenna-yas: Atan leɛqed ara sbeddeɣ yid-k, ad tuɣaleḍ d ababat n waṭas n leǧnas. Sya d asawen, ur k-ssawalen ara Abṛaham, lameɛna isem-ik ad yuɣal Abṛaham, yeɛni ababat n waṭas. Axaṭer ad k-rreɣ d ababat n waṭas n yegduden. Ad k-sseftiɣ aṭas, ad d-ssufɣeɣ seg-k aṭas n leǧnas, ad frurin seg-k igelliden. Ad sbeddeɣ leɛqed gar-i yid-k akked tarwa-k ara d-yernun deffir-k, si lǧil ɣer lǧil. Leɛqed-agi ad idum, yis ara yiliɣ d Illu i kečč akked tarwa-k ara d-yernun deffir-k. Ad k-fkeɣ i kečč akked tarwa-k ara d-yernun deffir-k tamurt-agi merra n Kanɛan, ideg i telliḍ d aɣrib. Ad tt-kesben i dayem, ad sen-iliɣ d Illu-nsen. Illu yenna i Abṛaham: Ma d kečč, ḥrez leɛqed-iw, ḥrez-it s kečč, s tarwa-k ara d-yernun deffir-k, si lǧil ɣer lǧil. Atan wamek ara tḥerzem leɛqed-agi i sbeddeɣ gar-i yid-wen, kečč akked tarwa-k ara d-yernun deffir-k. Mkul ddkeṛ-nwen ilaq ad yeḍher. Sḍehret i yiman-nwen. Ṭṭhara-agi ad tili d limaṛa n leɛqed-iw gar-i yid-wen, si lǧil ɣer lǧil. Mkul aqcic ara wen-d-ilalen ilaq ad yeḍher ass wis 8, ama d win i d-ilulen deg uxxam-ik, ama d win i d-tuɣeḍ s idrimen-ik, ama d mmi-s n ubeṛṛani ur nelli ara si tarwa-k. Ad tesḍehreḍ ama i win i d-ilulen deg uxxam-ik, ama i win i d-tuɣeḍ s idrimen-ik. Ayagi ad tesɛum di lǧettat-nwen d limaṛa n leɛqed-iw i dayem. Ma d ddkeṛ ur neḍhir ara, ur nesɛi ara limaṛa n ṭṭhara di lǧetta-s, ad yettwakkes seg ugdud-is, axaṭer yerẓa leɛqed-iw. Illu yenna i Abṛaham: Sya d asawen, ur ssawal ara i tmeṭṭut-ik Saray, yeɛni tageldunt-iw, axaṭer isem-is ad yuɣal Ṣara, yeɛni tageldunt. Ad tt-barkeɣ yerna ad k-d-fkeɣ seg-s aqcic. Ad tt-barkeɣ, ad tt-rreɣ d tayemmat n leǧnas. Ad d-ffɣen seg-s igelliden n waṭas n yegduden. Abṛaham yeɣli ɣef wudem, iḍsa, dɣa yenna deg wul-is: Ɛni ad d-ilal weqcic i wergaz yesɛan 100 n yiseggasen di leɛmeṛ-is? I Ṣara yesɛan 90 n yiseggasen di leɛmeṛ-is, ad tesɛu dɣa dderya? Mbeɛd, Abṛaham yenna i Yillu: Awi-d kan ad yidir Ismaɛil ddaw n leɛnaya-k. Illu yenna-yas: Ad k-qqareɣ, tameṭṭut-ik Ṣara ad d-tesɛu aqcic, ad s-tsemmiḍ Isḥaq, yeɛni iḍsa. Ad sbeddeɣ leɛqed-iw yid-s akked tarwa-s ara d-yernun deffir-s i dayem. Ma d ayen yeɛnan Ismaɛil, sliɣ-ak-d, aql-i burkeɣ-t, ad t-sseftiɣ yerna ad t-rreɣ d aṭas. Ad yesɛu 12 n yimeqqranen, ad t-rreɣ d lǧens ameqqran. Leɛqed-iw ad t-sbeddeɣ akked Isḥaq ara k-d-tesɛu Ṣara, aseggas i d-iteddun di lweqt-agi. Mi yekfa lhedṛa d Abṛaham, Illu iɛella nnig-s. Ass-nni dɣa, Abṛaham yeddem mmi-s Ismaɛil, widak merra i d-ilulen deg uxxam-is, akked wid akk i d-yuɣ s yidrimen-is, s kra n win yellan d ddkeṛ deg uxxam-is, isḍeher-asen akken i s-t-id-yenna Yillu. Abṛaham yesɛa 99 n yiseggasen di leɛmeṛ-is asmi i yeḍher. Mmi-s Ismaɛil yesɛa 13 n yiseggasen di leɛmeṛ-is mi yeḍher. Ass-nni deg yiman-is i yeḍher Abṛaham akked mmi-s Ismaɛil. Ḍehren daɣen yid-s yergazen merra i d-ilulen deg uxxam-is, akked iberraniyen i d-yuɣ s yidrimen-is. Amin.